Hello students from grade 4 to grade 6. How are you this morning? I hope that you all are healthy and still happy. Where is your smile? Show me your smile. Okay. Alright. So we are going to have chapel now. Before we listen to God's word, for the we sing together, we are going to open this chapel with prayer. Okay? Let us pray first. Okay, let us pray together. Our Heavenly Father, we thank you, God, for today. Thank you for the time that you still gave us today. And right now, we still can still gather together right now. And right now, we are going to worship you. We are going to praise you to the song. And we are going to listen to your word. Please, God, you be with us. Give us the heart to worship you, so that may through this worship we can bring glory to your name. And through the word that we hear today, may it will be the light for our life, and we can implement it in our life. Thank you, God. Be with us in this chapel. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Okay. So now we are going to sing one song entitled Walking with Jesus. This is a Sunday school song. I hope that you all know this song, okay? Sing with me. I will play this guitar. You have to sing with me, okay? Alright, let us sing together. Okay, let us sing together. I will start with intro, okay? Let us sing. Walking every day, all along the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunrise, walking in the shadow, walking every day, all along the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, all along the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunrise, walking in the shadow, walking every day, all along the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Okay, walking with Jesus. Okay, don't walk with Satan. Okay, walk with Jesus, right? And remember that Jesus is always be with us. Okay, it is up to us. Do you want to walk with Jesus or not? But He's actually there. Okay, and then in your life you must go with Jesus, because Jesus will bring you to the right place, right? And He will never forsake you. Okay, but we as a person tend to forsake Jesus. But today, remember, don't walk away from Jesus, but walk with Jesus. Close to Jesus. Close to Jesus. Okay? Alright. So before we listen to God's word, that will be delivered by Miss Lucy, we are going to sing one more song. It is How Great Is Our God. Okay. I hope that through this song, everyone will be reminded that actually our God is great. He can help us whatever situation it is, in any kind of circumstances in our life. In the very hard time that you have, the darkest time that you have, He can help you because He is God. He is the Creator, right?
Okay, let us sing this song. How great is our God. The splendor of the King, caught in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. Everyone singing, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will sing, how great, how great is our God. Back to the first song. Defender of the King, clothed in majesty, let all the air rejoice, all the air rejoice. Everyone singing, He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, tremble at his voice. Everyone singing, how great is our God. Sing with me, how great is our God. It's all to see how great is our God. Never bow our name, never bow our name. You are worthy of all praise. My heart will see how great is our God. Everyone singing, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will sing, how great, how great is our God. Once again, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will sing, how great is our God. Our God is so great. Our God is very powerful. He is the Lord of the Lord. He is the King of all kings. Okay? Remember that. Alright, we are going to listen to God's word. Before that, we are going to pray. Alright, let us pray together. Our Heavenly Father, we thank you, God, that you still be with us up to now. And thank you that you still give us a voice to sing, to worship you, to praise your name. And we are going to listen to your word now. Please, God, let us be attentive. Make us to be attentive so that may the word that will be delivered by Miss Lucy, we can apply it in our life. Thank you, God. We surrender the time to you.
In Jesus Christ's name we pray. Amen. Okay, you're going to call Miss Lucy now. Call Miss Lucy with me, okay? Let us call Miss Lucy. 1, 2, 3. Miss Lucy! Okay, see you everyone. I'll go now. Bye! Good morning, grade 4, grade 5, and grade 6. It's good to see you again today in our chapel. Before we begin our chapel, let's pray first. Dear God, thank you for your blessing to all of us. Thank you because today we can join our chapel again. Please bless us, Lord, so we can understand your words and may your Holy Spirit help us to apply it in our daily life. Please forgive us as we forgive others as well. In the name of Lord Jesus, we pray. Amen. So, let's open our Bible. Buat anak-anak yang mempunyai Alkitab, silakan dibuka Alkitabnya dari Matius 28 ayat 19 sampai 20. Susi tunggu sebentar ya. Silakan anak-anak buka yang mempunyai Alkitab, Matius 28 ayat 19 sampai 20. Kalau sudah ada, Alkitabnya tetap terbuka. Lalu nanti kalau yang tidak mempunyai Alkitab boleh dengarkan waktu Miss Lucy atau teman-temannya ikut membaca ya. Miss Lucy akan baca, anak-anak yang sudah buka silakan ikuti ya dari kelasnya masing-masing. Matius 28 ayat 19 sampai 20. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Bacaan kita hari ini adalah kelanjutan cerita setelah kebangkitan Tuhan Yesus. Judul perikopnya adalah perintah untuk memberitakan Injil. Sebelum Miss Lucy lanjut dengan firman Tuhan hari ini, kita akan nonton video berikut ini sebentar. Imagine if God gave you a job to do. One day, Jesus' friends found themselves walking up a hill to meet him, which surprised them, as not long before then, he'd been dead. But Jesus was always surprising. They'd spent 3 years with him and seen him do so much. They'd seen him... Are you ready? Heal the sick, the lame, and Simon's mother, eat with the people that no one else liked, raise people from the dead, care for children no one else thought were important, talk about the kingdom of God, calm a storm, feed thousands of people, twice, walk on water, say he was the savior of the whole world, warn he would suffer and die, go to Jerusalem, surrounded by large crowds, curse of victory, teach a lot, kick out the temple merchants, condemn the teachers of the law, say he would come back again, predict his betrayal, be arrested, heal an ear, be sentenced to death, get ridiculed, be nailed to a cross, killed and buried. So, Jesus' friends hadn't expected to meet him again. But there he was. Jesus had risen from the dead. His friends and followers were amazed. They praised God and worshipped him, although some doubted. And Jesus said, I have been given all authority in heaven and on earth. Go then to all peoples everywhere and make them my disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you. And I will be with you always, to the end of the age. Jesus did all this for us, and now he has given us a job to do with the help of his Holy Spirit. So, are you ready? Demikianlah videonya. Nah, misalnya akan kembali lagi. Video itu tentang bacaan kita hari ini. Dan di bacaan kita hari ini itu menceritakan di ayat sebelumnya bahwa ada 11 murid yang berangkat ke Galilea. Mereka pergi ke bukit yang ditunjukkan Tuhan Yesus kepada mereka. Kenapa 11? Karena pada saat itu Yudas Iskariot itu dia menggantung diri setelah dia menyerahkan Tuhan Yesus untuk ditangkap dan disalibkan. Nah, jadi ke-11 murid ini mereka pergi ke bukit, lalu mereka melihat Tuhan Yesus. Dan kemudian mereka menyembah Tuhan Yesus, tapi ada beberapa orang yang ragu-ragu.
Pada saat itulah Tuhan Yesus datang kepada mereka lalu berkata bahwa ia telah diberikan kuasa di bumi dan di surga. Lalu kemudian Tuhan Yesus memberikan perintah sebelum Tuhan Yesus naik ke surga. Tuhan memberikan tempat perintah kepada para murid. Yang pertama yaitu pergi. Lalu yang kedua, jadikan semua bangsa muridku. Dan yang ketiga, baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan yang keempat adalah ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah perintahkan kepadamu. Nah, demikianlah perintah Tuhan Yesus. Mengapa Tuhan Yesus memberikan perintah kepada para murid? Karena Tuhan Yesus mau supaya semua orang bisa mendengarkan kabar baik itu, bisa mendengar cerita tentang Tuhan Yesus dan diselamatkan. Lalu kemudian Tuhan Yesus bukan hanya memberikan perintah, tetapi Tuhan juga memberikan janji kepada para murid. Anak-anak bisa lihat itu di pasal 28 ini ayat yang 20 bagian B. Yusuf akan bacakan ya. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Dari bacaan ini kita semua diingatkan bahwa Tuhanlah yang memberikan kita kemampuan, memberikan kita keberanian untuk bisa menceritakan tentang Tuhan Yesus, to proclaim Christ through Holy Spirit. Kenapa Tuhan perlu memberikan keberanian? Karena kita sendiri tidak akan mampu untuk melakukan itu. Kita perlu keberanian dan juga kita perlu pertolongan dari Tuhan. Kemudian apa sih yang kita beritakan? Yang kita beritakan adalah karya keselamatan di dalam Yesus Kristus. Kemudian sekarang ini Tuhan tidak datang lagi untuk memberitakan tentang kabar baik itu, tentang Injil itu, karena tugas itu sudah diberikan kepada kita semua, kepada Miss Lucy, kepada anak-anak, kepada Miss Rain, Miss Dia, Mr. Jerry, semua mendapatkan tugas yang sama, yaitu pergi dan memberitakan kabar baik itu. Bagaimana cara kita mengabarkan kabar baik itu? Kita mengabarkan kabar baik itu melalui perkataan kita, melalui pikiran kita, melalui perbuatan kita. Dengan melakukan perbuatan baik itu akan bisa dilihat orang. Dan pada saat dilihat orang itulah kita sudah proclaim Christ in our action, right? Misalnya, kalau anak-anak di rumah dibantu mama, atau dibantu papa, atau dibantu kakak, dibantu adik, atau ada orang lain yang membantu anak-anak di rumah, ingat untuk selalu ucapkan terima kasih. Remember to say thank you. Ada anak-anak yang dibantu untuk diantar ke sekolah, waktu belajar juga ada yang bantu, mungkin orang tua atau guru les, atau mungkin kakak kalian juga yang membantu. Remember to say thank you, karena kita sudah dibantu. Nah, contoh lainnya lagi, mama papa pulang kerja, anak-anak tanya kabar, atau ambilkan air minum, atau anak-anak pijat mama papa ya. Itu semua adalah contoh-contoh sederhana bagaimana kita bisa memberitakan tentang kabar baik itu lewat sikap kita sehari-hari. Nah, kemudian tindakan itu sepertinya sepele ya, Pak Miss, kalau itu tiap hari juga saya bisa lakukan itu, I can do it. But remember that through the simple action we can proclaim Christ in our life. Kadang-kadang kita punya tantangan karena tidak semua orang mau menerima kabar baik itu. Ada orang yang sudah dengar tetapi menolak, tapi ada orang yang tidak mau dengar sama sekali. Nah, karena itulah Tuhan memberikan kita janji dan kita juga membutuhkan pertolongan Roh Kudus supaya kita bisa memberitakan kabar baik itu, supaya kita tidak takut, supaya kita tidak malu
pada saat kita proclaiming Christ. Lalu kemudian jangan lupa, Tuhan juga berjanji akan menyertai kita sampai kepada akhir zaman. Di tugas yang terakhir, di tugas itu juga ada yang disebutkan membaptis ya, baptislah mereka. Kita tidak bisa membaptis ya, anak-anak juga tidak bisa, karena membaptis itu adalah tugas para hamba Tuhan yang sudah diurapi. Tapi yang bisa kita lakukan semuanya yaitu pergi dan kabarkan kabar baik itu. Lalu kita mau pergi kemana? Nah, anak-anak tidak perlu ya pergi jauh-jauh sampai ke Mesir atau seperti misionaris yang anak-anak dengar waktu devosi ya, pergi ke pulau terpencil untuk mengabarkan tentang Tuhan Yesus. Tidak perlu. Dimanapun anak-anak berada, di rumah, di sekolah, di tempat les, atau dimanapun anak-anak bisa memberitakan kabar tentang Tuhan Yesus, bisa bercerita, bisa memberitahu, menunjukkan lewat sikap hidup kita. Kemudian Miss Lucy akan menutup dengan suatu cerita. Sebenarnya bukan cerita ya, tetapi selama awal-awal pandemi, Miss Lucy sering dapat berita di media sosial bagaimana cara untuk menguatkan imun tubuh, karena banyak orang yang khawatir, aduh jangan sampai sakit, gitu ya. Lalu banyak orang yang membagikan cerita makan jahe, lalu kemudian makan bawang putih, atau minum air kunyit, makan madu gitu ya, supaya imun tubuhnya kuat. Nah, mereka berbagi cerita karena mereka tahu itu adalah kabar baik yang baik untuk semua orang. Kita juga sudah tahu kabar baik itu. We know Christ and we know that we can be saved in Christ. So, don't keep it by yourself. Go tell it to other people. Kita proclaim Christ supaya semua orang bisa mendengar tentang kabar keselamatan itu, supaya semakin banyak orang juga yang bisa diselamatkan. Demikian firman Tuhan hari ini, semoga bisa memberkati kita semua. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kami mengucap syukur karena pertolongan Tuhan, kami boleh melakukan tindakan-tindakan yang baik. Tolonglah kami Tuhan, kiranya Roh Kudus-Mu yang terus memampukan kami, supaya kami terus boleh menunjukkan sikap hidup yang baik. Kami bisa memberitakan Tuhan pada orang-orang di sekitar kami, melalui perkataan, pikiran, dan juga perbuatan kami. Kami akan melanjutkan kegiatan kami setelah ini, di belajar sampai sepanjang hari ini. Kiranya Tuhan menolong kami semua. Terima kasih ya Tuhan. Kami menyerahkan kehidupan kami dalam tangan pengasihan-Mu, dan kami mohon ampun untuk segala salah dan dosa kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih untuk semuanya. Kita jumpa lagi di kesempatan chapel berikutnya. Bye-bye and God bless you.